October ni 13 zanlei thawngchimnak kan ton ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah ding pawl he 1 to 4 si lai i pakhatnak ah Falam peng lei ah rak kaimi Falam khua chungah an lut dengmang cang tiin online chung thawngpang a leng ngaimi sac ralhrang kong kha tuzanglei ah pakhatnak kan ruah te hna lai. Weibula in hung kaimi Kale in Weibula lei ah rak kaimi sac ralhrang pawl an dirhmun kha pakhatnak kan zoh te hna lai. Pahnihnak ah Nu Cin Tawi Lian cu a pasal nih a thah. Chin nu a pasal nih a thah timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in zeiruang dah thah timi zong kha tanglei kan zoh ṭi te hna lai. A pathumnak ah sac ralkap nih tualchung mi pahnih an thah hna i umnak inn pawl pehzulh in an khangh timi kha thawngpang chia kan theih hoi. Cun a palinak ah ralrial hna umnak Mark khua sianginn ah sac ralkap nih bomb an thlak i minung panga an nunnak a liam timi kha thawngchia kan theih ṭhan. Sac ralhrang ṭih ruangah a zammi hna hmunhma ah ralhrang nih bomb an thlak i mipi an nunnak a liam kong kha thawngpang chia kan theih ṭhan. I pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai i ka chim tawn bantukin tu tiang kan YouTube channel subscribe na tuar lo ahcun subscribe tuah dingah ka van sawm hmasa tu hna. Ok, a si ahcun number one ah kan lut hna lai i number one ah kan zoh dingmi cu Falam peng dirhmun le sac ralhrang dirhmun kha kan zoh tuah hna lai. Caan saupi online chungah a van langmi cheukhat nih Falam khua chung an lut dengmang cang ti hna a um. Cheukhat nih CNO CNDF le sac ralhrang Falam lei an lutmi an kap timi hna thawngpang tete kha a leng. Mah kong he pehtlai in tuchun ah thawngpang thar kan theimi a um i cu thawngpang thar zeidah a si ti ahcun Kale rak kaimi Weibula in a hung kaimi ralhrang pawl cu atu ah Varhlei lei an phan ding cang ti kha thawngpang kan theih. Varhlei lei an phan ding cang i nizan November ni 12 ah khan Varchak lei Ngaizam khua an pan cang an phan cang timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in cheukhat kalei ka zum ngaimi le keimah nih a thawngpang ka lak pengmi pakhat sin i ka lakmi si. Keimah nih hi official tein confirm ka tuah ve rih lo. Asinain a dik ko in ka theih i tuzaan le mipi sinah ka van chimmi ka si. Zei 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 paoh khi siseh law tu ah sac ralhrang cheukhat cu Falam lei an nai ve cang. Atu i sac ralhrang hi hmun hnih hmun thum in an kai i cheukhat hi Tongzang lei helicopter in an ra thla hna i cheukhat hin Tidim Kale a ra kaimi pawl khi Mualpi hei ti Thaizang hei ti lei in khi an panh. Cu cheukhat in Weibula lei an ra hna i Falam peng he Tongzang peng he Tidim peng he hmun thum in an ra choi. Hmun thum in an ra choinak hmun hmun thum in an choi ko nain mah hmun thum ah khan sac ralhrang kha phu dang phu dang an ṭhen ve hna. Hmun dang hmun dang an kal hna i atutan sac ralhrang timhtuahnak le ralram rallam an sial dan hi cu hlan he ai dang bak. An tactic a ṭha ngai tutan cu. I zei si poah ah atu tiang cu Falam he cun an nai pah ve cang i CNO CNDF nih cu an kap ve rih hna lo. Atutan Weibula lei an ra panmi var hlei lei an ra phan cang timi sac ralhrang pawl he Chinland cozah ralkap nih maw an kham te hna lai asilole CNO CNDF nih dah an kham te lai timi cu thawngpang fiangfai theih a si rih lo. Kahdohnak van chuah te tik tuk ah khan CNO CNDF nih mang ka hna asilole kah lo ding dah timhtuahnak an ngeih or silole Chinland Council cozah ralkap nih dah Chinram cozah ram dawtu miphun dang he i caw loin anmah Chin hriamtlai bak nih ral a tukmi Chinland cozah ralkap nih maw an kah ti la silole Rakhan AA si hna seh cun ZRA he aa pongmi CNO CNDF ralkap nih dah an kah ti la timi cu atu tiang ah thawngpang fiang theih a si lo. Zei si poah zei phu nih dah an kah ti la timi theih a si lo caah an kah ti tuk ah dam tiang ra phan ve i sac ralhrang pawl an i timtuah ning hna an rat an rat tikah khan zei phu nih dah an kah timi tu timi tu cu mipi sinah thanh khawh tu ka van i zuam ṭhan te lai. Atu tiang cu hmai a van nor ngai cang, an van nor ngai ve cang. Atu Chinland Council ralkap nih Kale leng rak kaimi zong. Mualpi le Kale karlak ti pawl ah an kham. Cun Mualpi in Mualpi in Tangian le rachoimi zong an kah cuahmah hna lio a si. I Tidim lei cheukhat an ra ṭha i Tidim lei ah rami pawl cu Zoland nih chikkhat te cang kah hna i tu ah an thawngpang theih khawh a si ti lo. I Tidim ah ra chuakmi pawl cu cheukhat cu Taingen an um cang. I Mualpi ah rak kaimi le Theizang lei rak kaimi pawl kha cu an ra phan kho rih lo. Chinland cozah ralkap nih lamdang an phih ve hna timi kha tuzan le mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. A zei si poah ah Chin hriamtlai kan si an ti dih ko i Chinland co Chin mipi zakhat ah 80 lawng nih 80 nih 100% ah 80% nih cun kan nan cozah le nan ralkap ah nan cohlanmi cu Chin National Army plus Chinland Council tang ummi CDF pawl an si. I zakhat chungah 20 nih an cohlan vemi 20 an tling maw 50 15% hrawng si hna seh Chin ralkap ah an cohlan vemi cu AA le CB kha an si. I ka chim duhmi cu atutan sac ralhrang a rak kaimi pawl hi Chinland cozah, Chin hriamtlai kan timi hna nih maw an kah te la silole pengtlang pengtlang pakhat a tling lomi Chin Brotherhood phuruk nih dah Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF nih dah an kah te lai timi cu ka thei lo. Zei si poah a phihtu cu hngak cio hna usih law Chin hriamtlai phu dang an dir ko zongah tutan an ra funak lam an ra funak hi Laitlang lei si. Chinland cozah ralkap an umnak hmunhma lei zong an panh kho. Cun Falam lei zong an lut khawhmi si. Zei phu nih dah an kah te lai? CNO CNDF nih atu tiang cu meithal an puar i bak ve lo i an pua te lai an pua ti lo timi cu hohmanh nih kan chim kho lo. Pathian le amah lawng nih an theimi si caah khan a phi le result tu hngak hna usih law a result le a phi a chuah te tikah mipi sinah thawngthanh khawh kan i zuam te lai. Atu tiang ah chaklei Chinram le Laitlang ah meithal a puar rih lomi cu ZRA le CNO CNDF an si. Le ZRA nih zei ruang dah ZRA nih hin sac ralhrang he i bawm in Tongzang le a peng ah ummi Chinland cozah ralkap kah ding ah timhtuahnak an ngei. A ca a caan ah cun drone pawl caan va thlak ve tawn ah Chinland cozah ralkap nih a va leh hna tikah hnu an sau. I atu tiang ah kah ZRA nih an timhtuah ning in Chinland Council cu fak nawn in maw fak deuh in kahdohnak cu an kalpi rih lo i rallam cu fak in an sual rih lo. Meithal ngai cu an puah rih lo. Cu ve bantukin CNO CNDF zong nih atu tiang meithal an puah ve rih lo. Zeidah thil a um timi cu ahohmanh nih kan theih lo caah thil a chuakmi tu hngak hna usih law result tu hngak hna usih law tutan CNO CNDF le ZRA an meithal puah ai khat sual i ZRA nih meithal tongzang an ka cang meithal an puah cang kan ti cangka in CNO CNDF nih meithal an puah ve sual ah khan cu thil hi a karlak ah a um khomi a um. Mah kong he pehtlai mipi sinah thawngthanh khotu kan van i zuam ṭhan te lai timi kha tuzang lei ah tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pahnihnak chung kan lut hna lai i a pahnihnak cu nu Cing Cing Tawi Lian cu a pasal nih a thah timi kha thawngpang ṭhalo ngai kan theih i kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah i thanuamnak a chuakmi si. Atu Tidim lei ah thil sining tanglei kan van zoh tu hna. Chin ramkulh Tidim peng Laituih khua Pu Zam Za Kham fanu Nu Cing Tawi Lian kum 26 cu a pasal he bia elnak ruangah November ni 9 ah khan a pasal nih a thah tiah tualchung mi media cheukhat nih an langhter. Ti tikah amah Falam media amah Tidim media nih an langhtermi si. Atu tah a langhtertu a langhtertu media hi amah lei in cu official ngai pakhat a si i ZRA kong siseh, Zoland kong siseh thil hi a dik ngai te a ṭialmi a ṭial tawntu le Tidim le Tidim peng hrawng a cangmi thil dik ngai te a ṭial tawnmi a si. I a ṭial ning tein khan tanglei kha mipi sinah kan langhtermi si. A van pe chap rihmi cu Nu Cing Taw Lian a pasal hi Sizang khuami a si i Kale peng Tahan khua ah khualian khualian Tahan peng khua mi pakhat a si i November ni 9 ah khan an pahnih karlak bia elnak le i siknak a chuah i an pa nih a thah hi a si tiah thawng amah lei nih a van ṭialmi le an langhtermi kha si. Ka le Laica i an van ṭialmi an langhtermi kha a van pehtlai lo ngai caah kha ka van i lak lo pahmi si. E ka zong zeidah chim ka van duh tiah ca tu lio hin tlau kan ram a buai lio le kanmah le kanmah i dawt ding le i dirkam ding kan si lio ah zei ka ti la kanmah Chin le Chinmi karlak i thanunak le i sik i sik velnak tete hna chuah timi thawngpang kan thei cu ngaihchia taktak khi a si. Ralkap le ralkap karlak ah hriamtlai hriamtlai karlak dah i hmuh thiam lonak i theithiam lonak tete a ummi cu phundang si. Asinain atu bantuk i chungkhar nupi pasal karlak ah i thahnawnnak le bia i theithiam lo ruangah voikhat hnih i sik ruang hna i mah bantuk a chuahmi thawngpang thei cu a poi ngaingai. Kan chungkhar cio ahcun hi bantuk thawngpang cu cang hlah sehlaw i thahnawnnak tiang le i vuaknak tiang kha cu chuak hlah seh timi kha tuzaan le van chim chih ka duh caah hin ko hin thawngpang mipi sia ka van langhter mi a si. Zei si poah ah pasal nih a thahmi nu Cing Taw Lian a chungkhar kaltakmi le Chin mipi Pathian tu rak kan hnemh cio ko seh timi kha amah atutan thawngpang koi pehtlai in kan dongter lai. A pathumnak kan lut hna lai i sac ralkap nih tualchungmi pahnih an thah hna i umnak inn pawl pehzulh in an khangh timi kha thawngpang chia kan theih ṭhan. Thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai i Mewe ramṭhen Myoh peng chungah rallam sialmi sac ralkap pawl nih tualchungmi pahnih an tlaih hna i an thah hna hnuah pehzulh in umnak inn pawl an khangh caah tualchungmi a thong leng cu a himnak hmun kawl in an zam hna kong Civil Society Organizations CSOs Myo nih nihin November ni 13 ah a thanh i mipi sinah a langhter. Myoyin peng chungah rallam sial i a lutmi Pakoko hrambunh Division 101 in Strategy Commander nih a hruaimi hna Division 99 kuttang um sac ralkap pawl nih rallam an sial lio ah an hmumi hna tualchung mi pariat an tlaih hna i cu chungah Wartazi Wartasi khuami pakhat le nu pakhat, pa pakhat le nu pakhat tiin minung pahnih cu November ni 11 ah khan tuksaphur in an thah hna tiah theih a si. Mayen peng chung i rallam sialmi sac ralkap pawl nih hin tualchung mi pariat an tlaih hna i Cu chungah minung panga cu an thlah ṭhan hna nain minung pathum tu cu pehzul in an tlaih hna. Cu chungah pa pakhat le nu pakhat cu taksa phur in an thah hna i an ruak an hlawt hna. A dang pakhat hi atu tiang a konglam hngalh khawh a si rih lo. Sac ralkap pawl nih an thahmi hna tualchung mi pahnih hi hri in an kut an ṭem hna i nam in an hmai le an takpum ah An aat hna hnuah meithal in an lu ah an kah hna. An ruak zoh i a fiangmi a si ko. An sual taktak si tiah Civilian Society Organization CSOS myo in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Rallam sialmi sac ralkap pawl hi November ni thum thawk in Myoyin peng chungah an lut i tualchung mi hna umnak inn pawl zong an khanghpiak hna caah tualchung mi a thong leng cu a himnak hmun kawl in an zam hna tiah thawngpang chia kan theih. Hika zong thawngpang kan theihmi chungah zeidah reaction le comment pek ka van duh ti ahcun sac ralhrang nih an thahmi an tlaihmi hna hi civilian an si i an innchung hrahhram i luhhnawh i an tlaihmi hna si lo. Lampi ah maw khual an tlawnnak ah maw i tawn in an tlaih hna i cheukhat cu an thlah hna i cheukhat cu an tlaih hna hnu an thah hna. I zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan ram dirhmun a ṭha lo i kan dirhmun a ṭihnung dirhmun kan phan kan pan i kan phan cuahmah lio a si caah atu lio a cangmi thil pawl nih hin fim rak kan chim sehlaw rak kan cawnpiak sehlaw ral ral ramtang ah siseh cun khualtlawn ti pawl siseh kanmah lawng lu chuah hei ti le ngam tuk in cu hlan bantuk i um ti pawl zong kha kan ralring a hau ngaingai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Atutan sac ralhrang nih an tuahtomi hna or an thahmi hna kong he pehtlai in anmah Kawlmi lawng Kawlmi lawng si lo kanmah Chinmi zong tlaihhrem le thahnawnnak tampi a chuak. Tahchunhnak ah sac ralhrang lawng si loin sac ralhrang bantuk a simi atu Chin Brotherhood an pu le AA pawl zong nih nu an tlaihhrem i an tlaihhrem hnu an thah. Khoika hmun ah dah caan Bangladesh ram zong ah cang. Cun amah Rakhan ram lei zong ah mah tu thil ha cang. Cun atu Palewa, Mindat, Kanpalay, Matu hei ti pawl hmunhma zong ah Rakhan AA nih nu an tlaihhrem i an thah hna timi thawngpang tete zong kan theih. I ka chim duhmi cu sac ralhrang lawng hi atu ah a sualmi ah kan ruah kan ruah hna. Atu lio sac ralhrang sin lawng i ralring ding ah kan ruah. Sac ralhrang sin lawng si loin sac ralhrang bantuk ah a sualmi damiah an tampi. E Rakhan e zong tlaihhrem an hmang. Rakhan pu le nih tlaihhrem an hman ahcun fale zong hi theih lo an si caah ralring le fimkhur taktak in kan hau timi kha atu lio ah mipi sinah ca chi le chim chi ka van duhmi a si. A hlei in Chinram le Kawlram a ummi Laiholh a theimi nih cun nan hawi le kom sinah ra chim u law Laiholh thei lomi sin zongah ra chim hna rua langhter rong timi ka chim ka van duh. Sualnak ngei lomi mipi tlaih i tlaihhrem hei ti. Tlaihhrem hnu ah thah hei ti a tam tuk caah kan fimkhur i kan ralring taktak a hau. Sac ralhrang lawng tlaihhrem le thah hmangmi si loin tlangcung hriamtlai ka si a ti ve ko mi zong cheukhat tlaihhrem i mi thah hmangmi tam tuk an um caah khan nanmah security ca le nanmah i vennak ding ca le nan himnak ding caah or nangmah Kawlram ah kum lo Chinram ah kum lo na ti men lai. Chinram ah le a ummi Kawlram ah um i na chungkhar sahlaw cun Kawlram ah ummi nan hawi le kom nan theimi hna kha mah bantuk thawngpang tete sharing le tuah cio hna ulaw thawngpang i pe cio hna ulaw atu lio kan dirhmun a him lo caan rak i ralring u rak fimkhur u. SSC ralhrang law mithle hrem le tham hmang an si lo hi kan Chinram Paletwa zong ah cang Rakhan e zong tlaihhrem an hmang hin timi tiang kha pakhat le pakhat thawng i than hna usih law dawtnak langhter cio hna usih timi kha tuzang lei ah chimchih ka van duhmi si. Zeiruang dah Rakhan AA min ka chimchih ti ahcun Rakhan A zong an tuahsernak a ṭha lo nan thei kan Chinram ah. Atu lio kan Chinram ah cun SAC ralhrang nih mipi an tlaihhrem timi cu kan thei tuk lo. Asinain inn le lo an khangh bai ti cu kan theih. Nain kan Chinram ah atu lio ah SAC ralhrang nak a sual deuhmi phu nih mipi nih kan hmuhmi Rakhan A nih nu an tlaihhrem i an tha lawng si lo. Mipi sia, na, caw, ar, vok meithal an kah i an ei an din. Cu lawng si loin nu tiah an tlaihhrem caah khan kan Chinram zong kan fim kan fimkhur a hau i kan ralring taktak a hau. A hlei in Rakhan AA le an dang le pawl control area ahcun mipi kan fimkhur a hau i kan ralring hau timi kha dawtnak he van chimchih ka duhmi a si. Okay, si ahcun donghnak palinak ah ral a zammi sac ralhrang ṭih ruangah umnak umnak um ngam lo i a zammi hna umnak hmunhma sac ralhrang nih bomb a thlak i minung panga nunnak a liam timi kha thawngpang chia kan thei ṭhan i thil sining tanglei kan zoh tu hna lai. Mandalay ramṭhen Singu peng i a ummi ralrialmi hna an i dornak Mark khua sianginn ah sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi panga an nunnak a liam kong Singu peng Phakapha nih nihin November ni 33 ah mipi sinah thawngthanhnak an tuah i theiternak an tuah. Nizan November November ni hnih ni 12 zanglei suimilam panga hrawng ah khan Mandaya peng i rallam ralzam mi hna an i dornak Singu peng Mark khua sianginn ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb a thlak ruangah tualchung mi panga an nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu pinah Mandaya peng rallam mi hna an i dornak Mark khua sianginn tel in a pawngkam i a ummi inn pathum zong a rawk. Sac ralkap nih atu lio hi Singu peng tualchung mi hna cungah tinhchih tein cunglei kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi hna varal in an him khawhnak hna Singu peng Phakapha nih ralrinnak zong a pek chih hna aw a tuah timi kha ka thawngzam hna sin in kan theimi a si. Eka zong zeidah ka van chim ka duh ti ahcun atutan vanlawng kahnak in nunnak a liammi ngaihchiatnak tongmi hna kan umnak cio in tuarpi hna usih law an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih timi kha pakhat ah van chim ka duh. Van pe chap ka duhmi cu atu lio thawngpang kan thanmi hna le vanlawng bom thlaknak a cang cuahmahmi thil hi kan kanmah cungah a tlung ve la lo timi khi chim awk a ṭha lo. Atu a cangmi thlanglei Mandalay le a dangdang a cangmi si. Kan Chinram kan Laitlang zongah sac ralhrang nih nai hrawnghrang zong pehzulh in bom a thlak i inn le lo a rawkmi tampi a um. Cun a nunnak a liam tete zong an um tampi. Nan thei cang. Asinain atu lio ah vanlawng a van bom thlaknak hei ti vanlawng rat kong thawngpang a van dai deuh Laitlang ah a hlei in Chinram ah vanlawng a ra ti lo ti phun i daithlang i a um awk kan ṭha lo. E mah ka chim ruangah hin ṭih kan ti nak hna lo. Nanmah vennak ding ca le himnak ding ca ka chim duhmi a si. E atu lio kan dirhmun hi a him lo. A him lo caah zeitik dah vanlawng a ra lai, bom a thlak te lai, khoika dah a thlak te lai i khoika dah a rat te lai timi hohmanh nih kan thei lo. Khua kong cu amah ralhrang le Pathian le Satan lawng nih an theihmi thil si caah khan kan ralring a hau i kan fim kan fimkhur a hau. Thaizing ah zeidah cang lai, tuzaan lei zeidah cang lai, zan ah zeidah cang lai timi kan thei lo. E kan kan theih lomi hmun le ram ah kan um caah khan a cang te dingmi thil kan theih lo caah kan fimkhur a hau i i ralring taktak a hau kan hau timi kha tuzang lei ah The Chin Information YouTube channel nih mipi sinah zawnruahnak tampi he van chimchih ka duhmi a si. Na nangmah na him na fimkhur ko ahcun na fimkhur bantukin rap rap an chia khan zongah na fimkhur ahcun i lam lo kho si ko. Cucaah Nun le thi cu Pathian kut ah um kan ti ko nain Pathian nih fimnak hi a kan pek i mah fimnak cu hman thiam a hau. Fimnak kan hman kan hmanmi cungah Pathian nih a herh ning in thlawk kan chuah i a ka bawmh a kan dirkamh. Pathian lawng ril loin Pathian nih fimnak maturity knowledge ti pawl a kan pekmi hi hmanzia thiam tu a herh chih ti zong kha van ca chih ka duh hna. Okay, cucaah fimkhur tein ra um u law ralring tein ra um cio u. Ra ṭih hlah nan thinphang hlah seh. Asinain ra fimkhur um timi kha ca chih kan duhmi hna a si. Anyway, tuzaan lei kan ruah khom cuma vian siseh law thawngpang thar um sile thaizing zingka update tuah kho ka vun zuam te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel Chinram thawngpang timi thazaang ka petu nan dihlak cung lawmnak tampi ka ngei. God bless you all up here. Have fun guys.